Muntin a um kochuam mipite zosia, a masa'n Lal Jesu min in chibai ka hun bûk hi. Tulai i gam ah hipi a len ziakin kikhop chawltâk di ahina tawh kiton in, Manipur area kochuam in media lam ah Lal nasepna sutzop ding ah kigua. Kiginni nitâk, Pathian ni zingkal leh Pathian nitâk sin a hin Pathian thu ah kipawlkhawmna nei ding pha kisa. Zia chu date ni 23, Kiginni nitâk a pat hin pat hi'ntin, tu June tha sung, June tha Pathian ni tawp pen zan tiang kisunzawm to ding ahi ti i kihetsak a. Speaker ding ah hung kiguatte hiu le Reverend S. Lama Vaiphei, Coordinator, Reverend K. Neisial, Reverend Lalramliana Colney, Reverend Ngurthanmawia, Reverend C. Lalngaiawma, Reverend S. Genlianpau, Pu Kamzathang, Revival Speaker, Pu V. K. Thanga, Revival Speaker pawtdok, Tangval M. Sasang, Revival Speaker tawh Tangval S. T. Satboi, Revival Speakerte hi ding ahiu. Kochuam mipite'n Manipur Area Official YouTube channel a pat in a la zop thei hi'ntin, a la zawm chiat ah Pathian thu leh la la kipawlkhawm dingin i kichial hi hen la. Tu nitâk date ni 23, a masapen zan a hin Pu Kamzathang, Revival Speaker a pat in Pathian thu ngaithâkna nei ding i hiu. Tu'hin ama Pathian thu ei genpiak dingin a hun man tam tak lu dingin i ko tau ahi. Le, tuni Pathian in hun pha, hun doi um tak ei siampiak nalai a, Pathian thu ngaitha kit dingin kisingsa hitin, a masa in Chanchinpha Mathai bung 6, châng 11na a pat ahin, 14, 31na kipat in 34na chan in Pathian thu ngaitha hitiu. Ziaziakchun, bang i ne diam a hem, bang i dawn diam a hem, bang i sil diam ti thu in lungkham kiu in. Gentileten zia zosia chu a hawl sek him ui. Zia zosia chu la tasam ui ti la Pau van ah um chun a he zing nai. Himaleh, a gam leh a dikna chu hawl masa tau in. Tichun, zia thil zosia chule piak belap in um inlau. Ziaziakchun, zing â ding chu lungkham kiu in. Zing chun ama â ding kilungkham kawm ding ahi ngal in. Ni khat â ding ah ni khat lungkham a hun hi. Pathian thu i sim thâkte Lalpa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna nei hitiu. Lalpa doi tak ka Pathian uh, ka chut ka din uh, ka umdan zosiateu leh ka ngaituana tiang uh ei hetu, ka chung ua thil tung zosia a sia a pha ei hetpiaktu nei ka hi ziak un, tuni hun ah hin Lalpa, ka thau a muang a, khawvel haksatna in tuam maleh nang ka kiang ua um la hi ziakin Lalpa, ka thau a muang ahi. Tuni hun ah hin aw Lalpa doi tak, la hepina, la zangaina nasa tak ziakin la mite hi lei kan tha sek a. Tuni hun ah hinle la thu in la mite ei hung pawl kit inlang, ka kiang ua hetsak nop lei neite, ka kiang ua musak nop lei neite chu thagau ah nang hung kipuang dingin ka don uh ahi. Tuni hun ah hin Lalpa doi tak, ngaithatu zosiate â dingin malsawm inlang, sual Setan pan lâk theina zosia lak ah kipat in, tuni hun ah hin nang in la hâtna, lei leh van leh a sung ah thil um zosia leh thil zosia chung ah thuneina neitu la hina hung latsak dingin ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen. YouTube lam in thugenna chu i ngaitha sek a, thu hoi tak tak, thu manpha tak tak ngaithâk ding i nei zing a. Tichun tuni hun ah hinle, ken le vêl bangzat a hem ka la nei tâk nung in, tuni hun ah hinle Pathian thu ngaitua khawm kitna ding ah hun kot hon piak ah ki um ahin, ka lungthim in bang thu, Lalpa, kei mangcha ah mipite kiang ah hetsak nop la nei a um em ti hi ka pauchapna ahi. Tuni hun ah hin Bible châng i sim tâk thupi kha mangcha in, Lal Jesu'n tâng chung a thu a genna, Mathai bung 6 a kipat ah, bung 5 a kipat ah bung 7 chan hi Lal Jesu'n tâng chung ah thugenna a nei ah a thugente ahi. Zia tak ah a thugente lak ah pakhat la dok in, hawl masak ding, a gam leh a dikna chu hawl masa zaw un, ti ah Lal Jesu zia khawvel ah a len lai ngei ah, a nungzui mi 12te tawh hun a mat khawm masakna pen nau ah, mipi bang hem zat chia khawmte kiang ah tawh a la gen, a la vaithâkna thu hi, hi ding bawl ding thu lopi tam tak a gen a. Zia lak ah chun hi ngal ding, bawl ngal ding, ngaitua ngal ding ah Lal Jesu'n a la ti. A gam leh a dikna hawl masa zaw un a ti hi. Zia thu hi, ken le ka mamaw, ka insung in le a mamaw. Tichun, khawvel mun tin a mi zosia'n i mamaw hi a hetna lian tak ka nei a. Zia chu thupi a mang in, tuni hun ah hin Pathian thu ngaitua khawm dingin kisa ding i hiu a. Aw, Jesu hi tu'hin i kiang un hung hen la, thu hung gen ding hitaleh, tulai tak ah hin bang thu hi ei gen di aw ti hi ngaituana ka nei sek a. Speaker dingin kichial hen lang, tulai tak ah la bawl ding uh chu ti in ei hung hil di hitaleh, a gam leh a felna thu hi ei gen ka gingcha. Jawlnei Elija, Pathian in a kiang ah thu a gen a khan, a kiang in dotna pakhat a nei a. Zia tak ah hi bang bawl la hem Elija, a ti. Zia gual deu ah khan tu'hin ka kiang ah hin thu hung gen hen la, la kiang ah khan i kiang ua hin thu hung gen hen la, tulai tak ah hi bang la bawl em? Tulai tak ah hi bang la ngaitua em? Ahiloleh tulai tak ah hin bang la buaipi em? Ei hung ti taleh, i dawnhuna ding uh ka ginchâk chu, tulai tak khawvel natna hi leng ziakin khawvel gam tin tawi theilo in a um a. Ka gam sung un le natna kiam lam hilo in pun lam a manaw a. Lockdown puan in a um a, nopna pawt theilo in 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 ka kikhum u. Hi ding la um lo, phone ka mêk mai mai ahi hi, ti pawl i um ka gingcha. Ahileh bang la ngaitua em ti taleh, sum tam tak kinei hen la, anchang tam tak kinei hen la, sum muna ding anchang nêk leh dawn, sil leh chên, khawsakna ding, dam theina ding ka lungthim in ka ngaitua hi, ti a tam zaw i um ka gingcha. Zia gual deu ah chun Lal Jesu hun lai ah hinle, a kiang ah va chia khawmte zosia khan taksa thu, taksa khawsak ding dan hi nasa tak in a ngaitua. Taksa ah nêk leh dawn dingte, sil leh chên dingte, insung khawsakna dingte in lungkhamna'n a dim u. Lal Jesu hun lai ah mite bep kha hilo in, amau masang dai ah Israelte i mu thei ah, Bible i mu thei ah, i gen tam pen, i etton pen chu Israelte kha hiu. Israelte'n le Pathian in, Pathian khut a hat in Aigupta gam ah pat in a puidok a. Tichun Kanaan gam zotpi dingin Pathian khut hat in Mosi mangcha in a pui a. Lampi kâl ah a ngaitua chu, amau puidokpa Pathian sâng in a sil ding, a chên dingteu, a nêk leh a dawn ding thu bep in a la buai u. Lal Jesu hun in le zia gual bawk ah chun mipi a kiang ah va chia khawmte, tâng chung ah thu a genna ah a kiang ah um a nasêm ding ah a têldawte ngei ngei, nungzui 12te khan le zia lungthim chu a pai thei diak pua. Zia gual tho chu tu'hin le a la hi zing a. Khawvel sualna a kipûk ni a kipat ah mihing in i hetthiam theilo chu, a gam leh a dikna hawl masa zaw in ti sukdik sâng ah, a nunung zaw ding ah Lal Jesu'n ei hilna taksa thu lungkhamna hi i lungthim un a dim a. Khawvel sualna kipûk a kipat ah, khawvel mihing sualna a kipûk ni a kipat ah tuni chan ah mihing in i hetthiam theilo chu zia thu hi ahi. Ziaziak ah chun Lal Jesu'n ahileh a ngaipoimaw ding uh a gen a, a hawl masak pen ding uh, a ngaipoimaw masak pen ding uh, mihing in hawl masak pen ding, ngaitua masak pen ding, buaipi masak pen ding ah Lal Jesu'n a gen chu hinna, i hetthiam theina dingin hinna thagau ngaipoimaw masa pen dingin Lal Jesu'n a ti. Tichun a panina'n taksa a ti kit a. A zaw in a pathumna'n nêk leh dawn, sil leh chên a ti. A masa pen ding ah a ti kha, Lal Jesu'n a ti kha, nungzuite bep hilo in mipi Mosi hun lai ah kipat ah tuni chan ahin Lal Jesu'n a masa pen ding ah a ti chu ngaipoimaw lo chu i hi pua. Pha chu i sa hileleh i ngaipoimaw zawk chu a nunung pen ding a koi. Bang ka ne diam, bang ka dawn diam, bang ka sil ding, bang ka chên ding ti hi tuni chan a le i ngaituanau ah um chu ahi. Taksa le a genna in hinna sâng in, taksa sâng in hinna a poimaw zaw. Hinna sâng in, nêk ding sâng in taksa a poimaw zaw. Sil ding sâng in taksa a poimaw zaw a ti. A poimaw lo zaw nêk leh dawn, sil leh chên kha i taksa siat phana ding khop in le i nêk leh i dawn ding hi i hawl a, a nunung pen chu bul patna'n i mang a. Lal Jesu'n ahileh chu a kiang ua dingpa Lal Jesu kha a masa pen in a gam leh a dikna chu hawl masa un, ti in a gen a. Zia um zia chu, kei la kiang ua dingpa hi, kei la kiang ua umpa hi, lei leh van siamtu ka hi. Lei leh van hi ka siam a, a sung ah thil zosia hi ka siam a. Mihing taksa mamaw nêk leh dawn, sil leh chên, mihing ngaichat leh doi, sum leh pai lopina zosiate hile ken ka siam ahi. Kei a siamtu zawk hi ei nei masa unlang, la thagau hinnau ding ah kei hung ka hi'n. Keima hi ei hawldok unlang, a masa zaw ding zawk keima hi ei nei unlang, thilsiamtu keima hi ei nei unlang, tichun a zaw leh la taksau, la nêk leh la dawn ding uh, la sil leh la chên dingteu chule ngaitua, ngaituana'n lau a ti khêl lam in la pau chun hung piak belap ding ahi, a ti hi. Ama ngei chu ei piak belap ding tiam in a kiang un a ding a. i kiang un a ding a, zia hun lai nungzuite kiang ah hinle a hethiam thei pua a, mak khop mai a. Lei leh van siamtu sâng in a thilsiam chu lungkhampi in a hawl tau ti kha hi chu. Zia zosiate hi nidang lai bep kha hilo in, tuni chan a hinle a himhim thu in, tuni zia thugen a la ngaithatute i lungthim uh um ding ah ka doi chu, Khristian gam in i la piang kha, Khristian sungkuan in i piang a, Pathian thu i he ve sam a, sakhi pau zangai a tiu. Naupang deu in sakhi pau zangai a tiu chu helo ding ahi. Sakhi pau zangai a tiu chu, sakhi hi gamlak gamsa ahi, a ging khop mai. Hilele, gamlak vêl ah mi na a sêm u a um tam, a hun tam a mang u, mi thawm a he, a het patna in a lau a. Hilele a he sûn leh jan ah mi husa, mi pau git, bangkim kha a mu, a mu ahileh a tawp in, zia chun le a ti leh a lau pen kha khawksakna a hung nei tawm ta. Sakhi pau zangai a ti gual in, Khristianna hin Khristian gam in i piang a, hichun Khristian insung in i piang a, Pathian thu chu i he sam a, mi nêlkhamna ding tawk chau chu i he. Hilele, a gam leh a felna hawl masa zaw in, kei tawh la kikâl uh hi sudik phot un a ti hi. Tuni chan ahile i hetthiam theilo chu ahi. Thildang i mamaw tin cheng sukdik phot ah, thildang i mamaw tin cheng buaipi phot ah, a last a tawpna ah Pathian chu koi ding ti hi lungthim gil tak ah i thupukna hi ahi zel a. Zia thu hi ka ngaitua sek a, tulai tak ah hin i gam hi zia gual ah hin khawvel pumpi hi a buai a. I lungthim tak in chu Pathian tawh kikâl hi sukfel chu a poimaw hi ti hetna nei le hen le, bang ka nen, bang ka dawn diam ti hin ei hung subuai a, ei hung sugiksak a. Ziana ziak ah chun nêk leh dawn thil tasam lo ah, mawlpho lo ah, gilkial lo ah i um theina dingin nêk leh dawn thilte kha i buaipi. Zia i mu theina ding sum leh pai nêk leh dawn i mu theina ding ah chun Pathian thu a gam leh a felna tawh kituak lo in le, ti hin a pheng in i hawl ta. Pathian thu tawh kituak in kalsuan leng, ahina tak in khenkhat hi chu i sum muna le tan ngal ding hi um din ka gingcha. Pathian thu tawh kituak in, a gam leh a felna tawh kituak in i hinkhua hi tu Pathian mang ngal le hen, i ngai, i doi, i mu nop zawng, i bawl nop zawng tam tak hi chan ngal ding um din ka gingcha. Zia thu ka gen a hin, khenkhatte chu susal zawng in a la ngai mai thei la hi a. Zia chu ka lau khop mai. Ahinla Pathian thu tawh kituak lo ah Khristian hi ngal ah, Pathian he sam ah, a umdan Pathian thu tawh kituak lo te haw'n chu kei a mihing ah ka va lau ahi pua. Ka lau piak zawk chu, hun pha i nei hi hung kikhel intin, hun pha i nei hi hung kichai intin, tichun a gam leh felna chu hawl masa lo in vaihawmna ma-âng in va ding in, dinpitu ding tuni a hawl un, keima ei hawl un titu, Jesu hawl man lo ah dinpitu ding nei talo ah vaihawmna ma-âng ah i va din khâk ding hi kei ka lau a. A poimaw khop mai in ka he. Khawvel ah mi buai um chu mingol kipilsak, mi thugen bangma ngailo, a he kisa pen, mi hilna pom nuam lo, he leh dik kisa pen hilele, a umdan bang gual a hem ti kihethiam lo te hi khawvel ah mi buai um chu ahi. Rom bung 1 châng 22na leh 23, 24 suk ah khan, Pil ah kingai in mingol ahi zaw tau hi, a ti. Pil ah kingai ah mingol a tite chu kuate a tina ahem? Khawvel thil ah sum leh pai muna ding thiam tak, sum leh pai muna ding ah hat tak, khawvel thil ngaituana lungthim seng ah, khawvel thil la khawm ah, khawvel thil ah kisialute hi Bible chun mingol a ti. Pil ah kingai in mingol ahi zaw tau hi. A siampa ho sâng in zia gual mite chun a thilsiam chu a ho zaw tau hi. A na a sêm zaw tau hi, ti'n a gen a. Bible in mingol a gente hi Chanchinpha Luka bung 12 châng 13na ah khan a thupi'n mi hausa ngol tekhin thu a ti. Hausa himhim kha ngol ti ah ka genna ahi pua. Ahinla a thagau ding ngaitua mawng mawng lo, a thagau ding ngaitua man lo ah, damsung hinkhua ama lawkna ding bep ngaitua. Tichun tamtak sialua gua, nuam tak ah um gua, a thagau a ding bawl man lo ah a tawp ah thina in a hun suktawp piak ah umte hi. Lei a dam lai in sum tamtak la lût theite chu mipil, insak inthang in mipil in a ngai mai thei u. Mipilpa a la ti mai thei u. Hausakna go tamtak kholkhawmtu chu mi en um leh mi lawting a la ti mai thei u. A hung ti mai thei a, ti nalai ka ti. Sum tamtak la lâklut ziakin midang in, aw, a pil sam e, a hung ti mai thei. Nei leh lam go thil tamtak la nei tâk ziakin mi en um pa, tichun mi lawting pa mi'n a hung ti mai thei. Ziaziak ah chun la chapo mai thei. Maleh la thagau nun ngai poimaw lo ah, la thagau nun sutup man lo la hi khâk ahi chun, chunglam la thi ni leh chunglamte'n la min hung then piak ta'n ti. Nuai lam in mipil a hung ti pau kha, chunglam in, aw nang mingolpa, a la ti ta'n ti lo. Hi ka gen, kei ngaitua daw hilo, Bible um ahi chu. Mi hausapa hi a la sim leu chun, Luka bung 12 châng 13 a pat ah 21na hi, mi hausa kua hem khat in lo masuak tamtak a nei. Zia gual in a hung kingaitua a, ka bu leh bâl koikhawmna ding ah kiting, a kiting ta pua'n. Bangtin ka bawl ta di aw, a hautu ke aw. Bu leh bâl koikhawmna ding mun kiting talo, bangtin ka ngaitua be nalai diam ti. Tichun la khawm ing ka tin, koitup ing ka tin, a zaw leh nuam tak in um ing ka tin, ka thagau chawldam ta'n ti ing ka tin, ka tin, ka tin, ka tin a ti lai in, a program siam lak ah panglo thina a chung ah tun ni in, Pathian in a kiang in, aw nang mingol, lei lam mite'n, khawvel mi a insak a inthangte'n mipil a ngai pau kha chunglam in mingolpa a la ti tau. A khawk khop mai a zi. Tichun, a min ding chu mingolpa bep hilo in, mingolpa, mi lungsiat umpa, mi lawsampa chu chunglamte'n a la ti ding uh ahi. Thupil pakhat ka phuak ah, a hoi bêk ziakin ka phuak ka ti mai a, ka ngaitua dok chu, tuni zing a ding hawldoktu chu mi lawting ahi. Tukum ah kum kit â ding tiang hawldok zo chu mi hat ahi. Kum tam tak nuamsa tak a um theina ding hawldok theitu chu mi en um ahi. Ahinla, kumkhua tung ah a damna ding hinna kihawldoktu chu mipil ahi ti. Tuni hun in mi tam zawte hin Khawvel thil hi a chu in i kichu ahi pen a. Pathian thilsiamsa, khawvel thil maw, Pathian hin lei leh van a siam a, mawl tak in gen le hen, lei leh van hi ama siam ahi. Kuama'n i nil pua a. Hilele, a siampa zawk lam sâng khan a thilsiam lam hi i lungthim in a um zel a. Pathian in lei leh van hi a siam a, khawvel ah thil tin cheng hi Pathian in a siam a. Pathian chu hitin mawl tak in gen le hen, sum lak khat bep siampa ahi pua. Sum zosia, sana dangka zosia a siam a. In mun plot 10 bep hi ama â ahi pua. A bawn a hin ama â ahi. Gam acre 10 bep hi ama â ahi pua. A bawn a hi ama â ahi. Tichun a thilsiam sum leh pai, sana leh dangka, lopinate, in mun, lo mun, gam, in mun plot nei tam, ahiloleh nei pha, lo mun nei pha, lo mun pari nei tam, gam acre lian tak neite chu mi en um i sau. Zia zosia chu i mu theina dingin khawvel nam tin tam, mi tam zaw hin theitawp in i hawl a, chu in i kichu ahi pen. Ti khan, a mu tam tu le chawl tang ka ti pua. A tam zaw sêm muna ding hi a buaipi a. A mu tawmte le kei vang i ka lawsam i ti a, hai tang ka ti a go dik pua. Ti khan mi zosia'n, ti khan mi zosia'n ka ti, mi tam tak in a buaipi lai, mi tawmcha'n. Khawvel lopina zosia sêmtu, sum leh pai zosia sêmtu, hausakna zosia sêmtu, sêmtupa zawk chu a la hawl tau a. A sêmtupa chu a la mudok tau a. Pathian chu pâk in um hen la. Aw, thilsiam sâng in a sêmtu la lopi hi. Thilpha ka mu gual leh kuama'n mu theilo ti in a khut uh ei la bet khum, ei la bet san tau a. Zia gual mite chu khawvel mite'n mingol a ti. Sepna châng helo, hawlna châng helo a ti. Unau, sep lo ding, hawl lo ding, bawl lo ding tina ahi pua. A gam leh a felna Lalpa tawh kikâl suk dik ah, tichun i masang ah nasep ding um, sum muna ding um, hawlna ding um hi Pathian thu tawh kituak ah, a tawm leh le Lalpa piak a ngai ah lungdam tak ah i um hi Lalpa'n a doi chu ahi. Khawvel zia bang a pi hi buai ta. I masang ding vang chu Pathian thu thu ahi. Khawvel masang ding i vang Pathian thu thu ahi. Kuama'n zia chu tawp di, zia chu bei di ti hi a ni leh a hun i gen thei pua. Ahinla, i maw, khawvel ah hin maw, khawvel masang hi a thim ta khop mai ti hi vang a neu pen in le i hi. Pathian panglo ah hin khawvel hi a beidong tak zet tai ti hi. Pathian panglo in khawvel malam hun hi a thim tak zet tai ti hi mitin in i het un, i hetsau ahi ta. Sum tam pen ahi i doi uh chu. Maleh khawvel ah i doi pen uh leh i thamuanpiu sum hin khawvel a thamuan zo ta puai ti hi i he chiat tau. In leh lo lopi sung ah hin, in leh lo lopi sung ah chêngte hi, in leh lo lopi'n ei thamuan zo ta puai ti i he tau. Tulai Churachandpur ka ti, Manipur gam sung bep hilo hin, gam tin ah hin leh gam changkâng a va um daw, gam nuam tak leh changkâng tak a va um daw, gam lopi a va umte hi mitin in i la thâk lel khop mai. Maleh, gam lopi leh gam changkâng, gam nuam a va um hin nopna tak tak a um ta puai ti hi tulai tak hun hin ei hil chian ta. Thiamna i hawl uh, i doi uh, i ngaisan uh, a neitute i ngaisanteu hinle, tu'hin chu ei sudam zo tak tak ta puai ti hi e. Khawvel hin maw, chuai lam a manaw ta. Khawvel hin maw, têk lam a manaw a, khawvel hi lungngai in a kun ngawi ngawi hi ahi pen a. Sungkuan tinte hi, sungkuan tinte a gûk ah i lungkhamna chu, bang ka nen, bang ka dawn ding? Tu buaina hile a bîk tak in ti ta le hen, mipilte genna kipat in mi zosia'n khawvel dinmun ding hi i he ta. I masang ah kielpi hung tung thei, i masang ah kidopi hung tung thei, natna'n la thasuak lo a pun lam a manaw bawk a. Tichun, kiel hung tung leh ka insung un ka anchang uh, i anchang nei zat hi kite kite mai ei ta. Ahiloleh sum nei zat tawh i anchang nei zat i pan zaw ding dan, hun haksa i pan zaw ding dan hi kingaitua kingaitua ta mai chu ahi pen a. Khawvel masang hi chu ahi, a le lam tak in chu a beidong a, a lungngai a kun ngawi ngawi hi ahi pen a. Neukhat ka gendok ta sa sa, khawvel chanchin khenkhat, tulai tak ah China gam hi natna hung kipatdawna hi ti he chiat a. Zia natna hi bang ziak a hung kipat hem ti hi khawvel in a sui a. Ahina tak in mi tam zaw'n China a ngaw a, ahi leng him him hi dingin a gingcha pua. Zia gual ah khawvel gam tin in a mi leh a sau, a insung miu tam tak a chan u, natna tuak lo dingin numei naupang tiang in thina tuak khawlaw a. Khawvel sukun ngawi ngawi, sukap ngawi ngawi China hi kisuangla ten leh kilawm ahi. Kisuangla malak sâng ah a gam hi kêklet a gua. A gam gitpite, a kiang ah um gam dangte haw chu ah a chung ua thunei a vaihawm ding hi a guai ti hi tulai tak hin a kichian khop mai. Ni khat ni khan YouTube ah ka et leh, China khawvel do dingin a kisa zo tai ti thu hi thupi'n a mang uh, ka en nuam thim ah ka vak et leh, a la kisa hi chu ahi tak tak ta hi ti kha ka lungthim in ka ngaitua thim a. Tua South China Sea, tuipi chungchâng thu bang khu, zia tuipi khu a kiang ah gam panga tawh kikop ahi a. A kiang ah gam panga zosiate chu ama'n a thunuai a koi ah, zia tuipi kha ama â gual tak ah China hin tu'in siam a gua. Zia chu America in a ngaithei teu pua. A kiang ah um gamte chu America hin a huk a. China'n a suksiat ah, China'n bang hem ti khat a bawl leh America chu China bawl ngal dingin a kisa bawk a. Zia tuipi khun tu'hin island bang siam kawm, island bang China'n a siam a. Zia khun kido lena a koi tau a. Kidona van matchâk khawl changkâng tak tak, het le ka hethiam pua ken chu, tam tak koi in khawvel hi a cho ta et et mai a. Satellite a kipat ah a mu nau in, America'n la a ve tha zing a, amau la ti khan a pang u. Mun tin hi China in a cho hi pen mai a. India gam sung in, Indian Ocean lam in le kido long chu tuma deu khan a va tawl lut a. India sorkar in le India ding ah buaina hung siam leh kâp ding ah kisa zosa hi. Zia gual bawk ah chun gam Arunachal bang khu, bang hem tiang khu ama gamgi dingin a hung kikêk lut ta. Zia khu India tawh kâl masa vel ah khan le tu'in sepai tam tak India in le thot lut a. Khawvel hi vang chu, khawvel masang hi vang chu a beidong a, bang ka nen, bang ka dawn diam ti bep hilo in, aw, bang ziak pen in ka thi diam, tu natna hi leng ah hin ka thi diam, Ahiloleh kial ziakin ka thi diam, kido ziakin ka thi diam ti hi khawvel in tu hi a ngâk chu ahi mai ta. Zia gual chu khawvel maban ahi zing lai in, ka pu Khaizakham he chiat din ka gingcha. Kuale lekhabu zik pakhat ah, la kinepna zosia a bei nung inle la Pathian a um nalai hi, a ti kha. Thu lopi, thu tawmcha, thu lopi tak mai kha tulai gingtute â ding hin hat thak ei pi in ka he. Chanchinpha Luka bung 12, châng 4 kipat hin châng 7 chan thu hi, Lal Jesu'n a nungzuite, a kiang ah um mipite kha launa in a hun zosiau a mang ti hi a he. Taksa thu lungkhamna, sil lo chên lo lungkhamna, thi khâk ding launa tin cheng in a dim u. Zia tak ah a la genna hi, gualte haw, a ti. Gualte haw, ka hil la hiu. Pathian lei leh van siamtu bangkim chung ah thuneitu chun gualte haw, ka hil la hiu, a ti. Tuni hun in maw, Pathian gualte, Pathian hepite i hiu a. A gen chu bang a hem? Gualte haw, a kiang un, gualte haw, taksa that ah, zia nung ah chu bangma law thei talo chu lau kiu in, a ti. Zia ka taksa hi COVID-19 hik in a that thei mai thei. Hilele ka Pa, ei siamtu Pathian thu lo in zia natna hik chun ei khoi lo ding ahi. I maw, ka hinna hi ama khut in a um a, ka taksa hi ama siam ahi bawk a. Ti maw, la taksa kha zia tulai virus a hin maw, Pathian thu lo in a thi tâk leh, cancer hik in zia ka taksa hi Pathian thu lo in pet lum pua'n tin, kial in zia ka taksa hi an ngawl in Pathian thu lo in thi pua'ng ka ti. Zia i het a ngai a. Thi mawng hen lang, bang a hem pen ziak ah chun Pathian thu in thina chu ka chung in hung tung mawng leh le, Pathian thu in cancer hik mang in, Pathian thu ngei in zia cancer hik chun ei pet in, ka taksa hi pet lum leh le, keima hin thi theilo, cancer hik in a khoi theilo, COVID-19 in a khoisiat theilo hi keima leh nangma khan a um hi ti. Keima leh nangma hin maw, khawvel natna'n a suksiat theilo hinna thagau chu Lalpa'n ei pe ahi ti. Ahinla, taksa a thi nung ah, taksa a thi tâk nung ah, hinna thagau Gehenna gawtmun a pai theina laitu Pathian chu lau zaw in a ti. Tunin lau ding pen chu Pathian la taksa a thi nung ah le Gehen gawtmun a pai theina laitu chu lau a, ama tawh kikâl sudik ah sufel ah lo mai chun khawvel ah hin maw, ama ziakin thamuanna lopi tak hi a nei thei ti hi. Tuni hun ah hin ngaithatute, lauthawng tak leh beidong tak in la um mai thei. Mihing hi Pathian in ei ngaisak khop mai a. Tuni hin kei vang Pathian in ei he talo hi'n a, Pathian in ei ngaisak talo hi'n a, Pathian in kei hi ei limsak talo, ei khotua talo hi'n a ti la um mai thei u. Pathian in maw, tuni la het ding ah ka doi chu Luka bung 12 châng 4 pat a châng 7na chan dan ah ka gen a khan, vachawng panga paisa ni ah a zuak sek uh hilo a hem? Himaleh, a lak ua pakhat cha le Pathian in a hemil kha puai a ti. Nang tawh vachawng Lalpa'n, mihing tawh vachawng hi Lalpa'n a tekhin a. Vachawng tawh maw, mihing chu a lulna a value kha chu te a tekhin ding gual ahi pua. Gam cheng in vachawng sâng in mihing chu a lul zawi ti i hetdaw theina dingin, vachawng bawn helo hemil lo ka hi. Ka thu lo in tual in kilo ding ahi. Vachawng panga, dangka pani in a zuak sek ui ti le he. Himaleh, a lak ua pakhat cha leh Pathian in a hemil kha puai. Va chawngbawn hemil lo pa chun, bang ziakin em nang ka hun hetmil ding ei tina ahi. Va chawngbawn ngaisak lo ah um lotu chun, bang ziakin maw nang chu ka hung het lo ding ei tina ahi. Gan hing lak ah le, vacha lak ah le, a neu pen va chawngbawn ngaisaktu chun, a kibatpi a siam mihing nang kha bang ziakin em a ngaisak lo ding? Tuni hun in maw a ngaisak lo zaw chu nangma la hi. Ama chu la muang zo pua, ama chun la kinga ngam tak tak pua. Lalpa in vang a hung ngaitua in, a hung ngaitua in, a hung he zing ahi ti tuni hin i het ding ah ka doi chu ahi. A gen suk kit ah, la samzang zosiau hile sim suak dim dim ahi. Ziaziakchun lau kiu inla, vachawng tamtak sâng in lul zaw ma ma la hi. Taksa thu a lungkham. Zia taksa hi maw Pathian in taksa bâk tin cheng hi a ngaisak in a he, a ngaitua hi ti etsakna dingin, taksa bâk zosia lak ah i ngai poimaw lo pen i sam. Aw, ngai poimaw lo pen ka ti kha. Tulai nungâk tangval tamtak hin chu sam hi ngai poimaw khop mai a. Ahinla, zia a ngai poimawna kha chu a san a hem, a eng a hem, ahiloleh a san leh a eng leh a vom leh bang hem ti kihel ding zawng, mi mu ah kilawmna ding ah kha a ngaisak uh a siam uh ahi pen a. Pathian ei ngaisakna chu la samzang zosia hile ka sim suak dim dim ahi a ti. A peina e ti lam pang ei pua. A umzia chu i samzang zosiate leh ei sim suak, ei he suaktu ahi. Samzang hi, i sam tawm deu te hin 90,000 vel a um hi a tiu. Lu a sam hi, sam tam deu lu hi a um bawk a. Zia tak ah hin 140,000 vel samzang a um hi a tiu. Mithiamte, Bible hilchianna mun khat ah ka mu ahi. Dik ma ma din ka gingcha. Pathian in zia i sam tiang ah hin ei ngaisak a, ei ngaitua a. Tichun hiti hin, Luka khan tin a zik a, zia thilte zosia hi khawvel a namtin in a hawl ui. Bang maw? Khawvel a namtin a hawl uh chu nang leh kei bep lungkhamna leh hawl ahi pua. Nang leh kei khawvel mi lungkhamna leh hawl chu i taksa thute, i taksa mamaw nêk leh dawn, sil leh chênte hi ahi. Zia zosia chu khawvel namtin in nang bep hilo in a hawl ui. Himaleh, la Pau chun la mamaw zosiau chu a he nai. Himaleh la Pau chun maw, nang un la buaipiu chan lo, neilo khâk ding la lau, khawvel thil a la mamaw zosiau kha leh hung hetpiak ei ve. Tichun Pathian gam chu hawl masa leu chin, zia zosia chu le hung piak belap in a poimaw. Tulai tak hin bang hawl ding ah poimaw pen ta em? I gam sung ah hin bang em i hawl ding uh poimaw pen? Khristiante hin a thak in maw, a gam leh felna hi hawl masa zaw leu hen. Pathian gam chu hawl masa leu chun, zia thil zosia chu le piak belap in um inla, a ti. Sil lo, chên lo, nêk lo, dawn lo khâk ding la lau em? Taksa natna ziak a thi khâk ding la lau em? Zia zosia chu ei dawnhu chian khop in ka he. Lengte pakhatna, bung 16, châng 31 a kipat ah 34na chan a pat leh bung 17na thu ah hin, Israel gam ah hun haksa tak a tun thu a kimu. Zia hun haksa, hun buai um a tunna ziak hi Israel gam lengpa Ahab chun, Ahab khan Baal ho numei pakhat, a min Jezebel kiti chu zin a nei a. Numei sual tak leh gilo tak ahi. Tichun zia numeinu chun a pawsal Israel lal lengpa Ahab chu a thuzaw a. Israel lengpa chun Israelte Pathian taisan in a zi pathian Baal chu a ho ta. Zia Baal na chu a sêm bawk a. A chanchin i ngaitua leh lungthim nat um ka sa khop mai. Tichun a gam, a khawpiu Samari khawpi ah khan Baal milim hona maichâm chu a tung ding a. Zia tak ah chun a lengpau Baal ho a a na sêm ah um tâk ahileh, gam sung ah milian mineu, Pathian nasêmtu jawlneite leh thiampute nasan in le Baal chu a ho ta. A gam pumpi in mi tam zawn ti a bawn lawm lawm u chu hilo ding ahi. A ho tau. Pathian lungnatna a hung tung ta. Zia lai tak ah chun jawlnei Elija kiang in Pathian thu a hung tung a. Jawlnei Elija kiang ah Pathian thu hung tung chu, zia gam ah hin ka thu lo in, zia kumte ah hin gua leh daitui himhim ke talo ding ahi, ti kha Elija kiang in zia thu chu a hung tung ta. Elija'n a gam u vaihawmtu Ahab kiang in a va hil ta. A va hil dan hi, a paukam hi lopi ka sa khop mai. Ahab kiang ah chun, a âng ah ka dinna pa, a âng ah ka dinna pa, Lalpa Israelte Pathian chun zia gual hin a gen hi, a va ti. Mi zosia maw, a gam sung ua mipi, gam sung mipi bep hilo, gam sung lengpa, thiampu leh jawlnei tiang ah Baal ho a na a sep zing lai u, a kipûk Pathian hing ah kipûksan nung u, Pathian ma-âng in Elija chu ginum tak in a la ding a. A la tepte dingin ka doi, la tepte dingin zia hi ka doi. Elija chu Pathian âng in a ding a. A âng ah ka dinna pa chun, a ti. A âng ah dinna pa chun a kiang in thu a hung gen ta. Tichun, zia gam sung in ka thu lo in, gua leh daitui himhim ke talo ding ahi, ti. A tawp in Elija kiang in, a âng ah dinna pa Pathian chun, Elija, a âng ah dinna Pathian chun Elija chu gam sung ah haksatna kial, khawkhâl guazu lo, haksatna hung tung ding lak ah chun a kisêl theina dingin, zia kipat hin chia inla, sua lam ah pêt inla, Jordan sua lam ah Kherith lui kiang ah va kisêl in. Zia tui chu dawn inlang, nang hun vâk dingin vâkte thu ka pe zo tai, a ti. Zia gam sung ah gua hung zu talo chu, lei a thai a kek thei ta pua, gua zuk lo ziakin tuinâk zosia a kang a, kuama'n dawn ding a nei ta pua. Tuinâk zosia a kang ta, dawn ding a nei pua a, gua zuk lo ziakin kuama thai kekdok um ta pua. Ziaziak ah chun kial a tung ta. Mi hausa leh mi zawng insung in le kial kibang tak in, tu i thok gual hi, tulai tak ah khawvel i thok gual, a hausa le, a zawng le, a thiam le, a mawl le kibang tak ah i tuak gual u hin, zia gam ah, zia hun lai hin Israel gam in le khatvei chu a la tung ta. Zia gual a um lai chun maw, a âng ah ding zing Elija chu Lalpa'n a he zing a. Mite'n kibang tak ah nat a thuak zing lai uh, a âng ah ding zing pa Elija chu Lalpa'n a he zing a. Chia inla Kherith lui in va kisêl in, zia lui tui chu va dawn inlang, nang vâk dingin va-âk thu ka pe zo tai, a ti. Va-âk in zingkal lam leh bu, vaithum tawh sa a va thak piak ah Elija Kherith lui pang ah um pa. Nitâk lam ah Elija a gilkial hun sin in vaithum leh sa a va thak kit zel a. Mak khop mai thu hi. Zia va-âk hin khoi tak ah vaithum leh sa hi a va lâk ei diam? A gam sung uh leh kialna a dim kha. A nei la um mawng leu le va-âk gûk thei ding ah kha, a neite khan le a koi uh kha ginchâk a um pua. Mak tho tak chu ahi. Hilele maw, tuni hun i la het ding ah ka doi chu, Lalpa'n thu a piak nâk leh bangma hi theilo um lo ahi ti hi. Pathian chu pâk in um hen la. Zia chu ahi, Lalpa'n thu a piak nâk leh bangma hi theilo a um pua. Elija chu Lalpa âng ah mite'n Lalpa phatsan uh a taisan lai un, A âng in, Pathian âng in a ding zing a, a âng a dinna pa chun a gilkial a phal pua, dawnlo ah a um a phal pua. Ziaziak ah chun zia Pathian chun Elija chu a humbit ta. Tichun, châng 8na kipat a hin, bung 17, Lengte pakhatna bung 17 châng 8na kipat a hin, zia Lalpa thu Kherith lui a um lai chun a hung tung kit a. Chawmkhat zaw in zia lui tui chule a hung kang ta. Tu'hin kipan inla, Sidon ah Zarephath khua va chia in, zia chun va chêng inla, zia tak ah chun meithai pakhat nang vâk dingin thu ka pe zo tai, a ti kit a. Khawvel maban ding hi maw, kua kiang a tai di, YVA te, ahiloleh YPA te, ahiloleh kochuamte, kochuam inle maw, zia gual ahi to zel ahileh, i supnâkteu hi hung tan intin, neucha cha kidawlkhawm intin, a kilakhawm supnâk hi a lakhawmtute'n a mu tâk lo leh hung tan intin, gamsung puitu, MLA a hem, ahiloleh minister a hem, ahiloleh i centre lam ah Prime Minister fund a hem chunle, a tawp leh tan ni hi um thei ahi. Gamsung ah kial hi tun ding leh ni khat nin pa khat tawh ka kiho u. Mautam kial kha ka he man in, kial hi a tun ding leh mak khop mai, bute hi ching le hen le, a ga a hung ga a, lâk ding hun tuam vel tak ahi. Jan khat thu hin lo lai hi a chai ing a, sazu bang in a chip zo kei, ahiloleh vacha, ahiloleh khauphâk ti haw inleh, Lalpa'n thu a piak ahileh, thil himaw hi bangma um pua. Ahileh khawvel chia to zel dante ngaitua leh, tulai tak ah i kifuinau chu, ka lungthim natna ziak ah zia thupi hung têl ka hi. A gam leh dikna chu hawl masa zaw in, hawl masak ding ti thupi ka hung têlna ziak hi. I kihilnau chu maw, tamtak chu sep lo ding, bawl lo ding ti lam ah kei hung pang ka hi nai sai pua, ka thugen hi a la hethiam lo khan lau ti ka lau a. Bu ching di, lo bawl di, ken le zia chu ka guat chu ka guat ahi. Ha pan in pang di, sum ha hawl di, anchang kikoi khol di, ti kha, a khol di, a mu di, a hawl di ti ngen chan. Aw, Pathian bêl di, a gam leh felna hawl di ti hi thugen in a tawm khop mai. Tu'in le i he chiat a, khawvel thil chu i in ah, i lupna mun ah le kimu vek, khawvel thiltung chu kihe vek ahi. I gat ni gat Iran gam ate, Iran gam ah thiltung pakhat kha, a taktak ahi diam chu kihe pua. Mordekai thân tawh Esther thân kha Muslimte'n a hâl un, fake ahi diam kihe puai. Hilele ka mu dan tak chu ahi. A zing in khauphâk, zia mun ah kipat ah chun a tam, a tam a hung pawt hi a tiu a. A video kha hung latsak ua, a lo a thu a tam khop mai a. En vacha pungte khauphâk India gam sung in le te'n a pung a, bang a ti hi ti pung ta lui mai. Lalpa'n khawvel hi kial ding a ti leh theitawp sual hen le panlâk ngaina um pua'n. Thai ching le le maw, Aigupta gam kial kha, Aigupta gam gawtna kha khauphâk a sawl a, a lo ua thaiteu chu a ne. A nêk bang a nêk, a nêk khauphâk tamtak in a ne, a lungthim na khop mai u. Hilele chan ding neucha kha khêk a, chan ding neucha khêk ah kinga lei leite kha chunglam pan gial a kiaksak a, gial in a sep se kit vek. Khawvel hi maw zia, Israel gam a Ahab lal lai a thiltung hi, a âng ah ka dinna pa chun ka thu lo in, zia gam ah hin gua leh dai kita lo ding ahi. Zia lai ah Israel mite hin bang a ti, Baal pathian i la ho mai u ei di aw ti kha ka ngaituana a um a. Baal pathian hi Bible commentary pakhat ketna chun, chi phat theina, chi ti chu chi hi ei pua, mihing, chi phat theina, cha leh nau neina kawng ah phat theina pe theitu ahi tiu Baal hi. Chun, thilmak khawvel ah bawl theitu ahi a ti bawk u. Zia ban ah chun, gua bawl pe theitu, gua zuksak theitu. Tichun, ni chung ah thuneitu ahi a ti a. Zia Pathian chu thing lian ate, tâng ate um dingin a gingchau a ho sek u. Nuam tak la hiu maw? Zia Baal hin maw gua chung ah thu a nei. Chi phatna, cha leh nau malsawmna maw a piak a, zia chu del ah tai la hiu maw? Keima zawk hilo ka hem? Ni leh tha siam ah, a hun tak ah gua zuksak ah, a hun tak ah, aw, thaite dai ah chap no ah, a hun tak ah gua zuksak ah, a hun tak ah kedawsaktu chu keima ka hi ti la het theina ding a ti. Tuni'n Pathian i hedok thak kit i tin u. Maw, a gam leh felna, zia siamsa khawvel thil sâng ah hin a gam leh felna hi hawldok thak kit dingin sungkuan tinte'n pan la thak i tiu. A âng ah ding zing Elija chu, mite'n nêk ding a neilo lai un, mite a beidong lai un, Pathian in a âng ah dinna pa chun a ngol a phal pua. Tuni hin Lalpa lam in kile kit in, a masapen in ama doi gual, ama hawl in, i thilbawlte ama doi gual tawh kituak in bawl in. Tichun i thil ngaitua phalote, ama doilo gualte, ama doi gual ah ngaituana lungthim nei dingin pauchap tam in. Sum leh pai diklote la lo in, Lalpa tawh kikâl sudik phot leu hen, Lalpa âng in ding leu hen, zia natna leh khawvel buai umna, haksatna hung tung ding ahin, i damna ding pen uh ahi ti. Tuni hun ah hin ngaithatu zosiate, ka hawl zo tai a la ti khan la, zia kum ah khan ka piangthak tai a la ti in, tu'hin khoi in la um em ti. Tu'hin a gam leh a felna hawl lo in, khawvel thil a duâm tak in tai in, kilawm leh kilawm lo bawl in um la hi em? Tuni'n Lalpa'n la kiang ah gen nop chu, ama hi thagau ah thu mang ah kipuang sek ahi. Tuni le thagau in unau, la kiang in zia thu hi a gen hi, a gam leh a dikna chu hawl a le. A gam leh a dikna hawl chu a masapen in koi a le. Pathian tilo ngal hi khawvel hi a beidong a, a chuai tai. Ziaziak ah chun Pathian chau hi a poimaw ti hi tuni hun ah hin i het thak kit ding un. Pathian chau hi a masapen a koi a, ama tawh kikâl sudik dingin ngaithatu zosiate, Lalpa'n la lungthim un thu gen in, ngaituana thak hung pe ta hen la, pauchapna hung nei ing ka. Lalpa, ka dinmun uh, tulai tak ah ka dinmun uh, ka gamsung dinmun uh, ka insung dinmun uh, ka mimal dinmun uh, lau lo gam ka um pua a, beidong lo gam ka um pua a. Tuni hun ah hin Lalpa, Elija, jawlnei Elija, a âng ah ka dinna pa a ti gual ah khan, keu le nangma âng ah ding ah nangma tawh kikâl sukdik hi a poimaw pen ahi ti hi la mite thak in ei hetdawsak inlang, Lalpa, diklopi ah, dik ah kingai ah thamuang ah umte zosia thagau in zia thu mangcha in phawng hal dingin ka pauchap piak ahi. Lopina nangma'n chang inla, ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen.